Вести Дагестан. Ургая Махачкала дахалан хайрар, хурметлы лишар, Дагыстандин радион эфири, агучалан передача кучучая, микрофон дикайб Хаджи Алхасови, пультунак Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар цайчин Хебали Радио России, FM диапазонарил, Махачкала баршна афудны ирхид, Дербенди баршна гудна арчот, Хасаюрти барш ва сад. Ян выпуск ди аев совещание рикас, выставка рикас, спорт рикас, ва сарахмиштин кура рикас, ахел, ангури касра, амета рикас ракаев кая хилдим. Ян передачи АФ, совещание рикас, выставка рикас, спорт рикас, ва сарахмиштин кура рикас, ахел, ангури касра, амета рикас ракаев кая хилдим. Дагыстан халк дин собраний председатель Нақл Хуни Сафарфай, шахар дин лихайди социальный объект тарин халка зариш, худ турфас пишти ай чугас Каспийский адина ай, сакюль хукматин хакима ракай, вице-спикер Камил Давдиев, идарин образований, культурин, жихиларин, курарин, спортин, туризмин, комитетин председатель Марат Пайзуллаев, бюджетин финансарин комитетин председатель дин заместитель Биараслан Изиев, ва сарахамиштин ха хулара. Чап мукулди рукубан хабадин де хулар шахар дин кил Мухаммад Абдуллаев ракай мисашини корис лихайди кан афут пусади кристиадини хуттур фаз спикер дес Абдуллаев хакуни мисак баршна якука шиникис мукхасипуна объект лихуна киркуба хаб ва объект лихуна киркуна ишлеми шахас пачучуна шахар ди мисаати АЕД мухар худур кай проблема ялгун хасипуна садик дин заветуши муминат Абакарови ахакуни садик кетуши салихас кучучуна эфпуна а подрядчик миса карагайде Дагестан строй сервис агайде идаре эм пуна объектен финансирование килискил диакуна пнимиди идегуна курар мухари кирк облазими мисаати джалла кили ахасасуна иде курар график ди агвасуна хилди уе пнимиди Каспийский курар кирк обан хаспикер Хизри Шейх Саидов уч қай тарақай ушуни Карабалакенский район дин парола гайде харисти мисан жамаатин багуас пара вақти арзар ай инсани сухайди хед хуркаяда агай харируқуна хурендер хагургубан хаб маслиҳат хуни миди мич мисуал халақа 3 километрина барш метри алейде кант архана хед дивас турбарилди кумаги цайпуна мисас хакимарин гуру бин курар киркубан хан гелиагади харистиушуни мис чурқуна хутур хуни мурмиса средний мактаби сорғони мактаби маалмариқай ва хучар хуни харин жамаатин вакилариқаем. Социальный объектар сади кар варе аме хамишти муқар суман Каспийский сара хамишти объектар лихая хамишти аутлет агай цай объект лихас хучунай Каспийский аэропортунан қирағи хамишти миса муқари муя гектар жилил цае торговый центр ачмиш ахаси пона хабари цая миса проектин хаттари предпринимателари 700 ерхи азур квадратный метр элвара қайди мухар агвасақаси кеттушу яға цае объектин фундаменти капсулаи кайде символический маъракатушуни иштаракун мисал Карабахкентский райондин хаким Мухаммад Амир Алиевра проектин инвесторы кес сад Марк Пинхасова ғафра ахақаямиштин объект Северокавказский федеральный округдин валайтер кес лихайт лихайтер кес аятер кес сад пуфи пунам. Дагыстандин валайтин правительственный председатель заместитель кетушунде яга урсатин мин эконом развитин министерстве валайтари ахайди инвестиционный харакатарин қасустан показателар ижевес ахайди мерарис бахша уна селекторный видео совещание иштаракуни совещание дахагуна мин эконом развитин хакил Максим Арешкина иркоралакуни хукматин хакимарин харакатарин муфаатлуел тайна қас президент Владимир Путин хисаб акунде критерий кесад инвестиционный харакатарин показателари пуна амиштику ала пуни миди Северокавказский федеральный округ ди АЭД регион ди АЭД целевой қастунан показателари ди атучуба матлаб қай митарафи ай азма харакатара қас маслиҳатара қай министерствин багуас кумагра ицай идеф суман регион дин ҳар савалаятис килиқ ди ҳамиштин показателар артмиш ақуб лазими гурин хакилари гилласрагари пуни министр ди ҳазура қунди планари экономики ҳар са отрасли ира килим показателар тайна қуб лазими. Гургъуни Максим Орешкин митарафи валаятани руководитель акайди инвестиционный харакатари удихи манع курар барьерар гуласа хуба хасра дахучи пуни миди ижи хазура кунди проектар келяхас адатуна лаугуна илгая я инвесторарис я валати экономикис я жамаат учиз дулан жагдис сахайра кеддархуна акилди гошучим пуни миди сат ноябрь лурқасти валаятари хазура кунди инвестиционный программа урусати мин эконом развития рухаса облазими джала багор проектин духесахаз. Дагыстан килехти гошучи пунаканди хе республики инвестиционный тажрибин показателар варта куба матлаб хай миса правительстве ва микар таалук идарари сакюли маишатра хаяпуна ҳамишти миса лихун хазурақа инженерный инфраструктура инвестиционный проектар ишақас артмиша уная республики инвестиционный адресный программа или ахай яғцурна сад ҳукумати инвестицияр привлекатақас хазура унди программаяр ва сара ҳамиштин ҳамурис ухшамиш маишатар гилласра ғайри Дағустан иштирак деа урсатин қаннақот федеральный программария федеральный кумак ушайди программария институт развития линия фаттатайди ва сара ҳамиштин курари. Гурин навартал Каспийский на огни ачмиша кунай код азман территория опережающего развития гайде площадкаяр васакюл сарахамишни объектар иркуралака урсаттин мин эконом развития фашун селекторный видеоконференция валайтин правительствен сад по вице-премьер делас башга республикин багвас иштаракуни мин эконом хакилдин вазифаяр килияхайде Хажи Султанова Гафра предпринимательственно инвестициярин агентствен руководитель Хажи Хасанов совещание Киркубан Хаб валайтин сад по вице-премьер Хажи Махамад Хусейнова кадр идара руководитель инвестиционный харакат рақагуна учар хайде манع вилар манع курар барьерар гулас хайде программ артмиша қапона тапшур мишақунем. Республикин Каспия гайди санаторий цае аквапарк лихас хучучуна маълума микарди қас идарин пресс-центри ҳамишти ицайди маълума тарилди миса лихайди суман объектар республики такатук дала адава хелдис аха қай цай объект килди республики визитный карточка вере хелди лихасипуна миага идарин руководстве республики исти инвестицияр привлекат акубан ке ухтан масалае мисаати лихуна проектно-сметный документация хазурақая этап киркубаха проект иша қас курара хучучаси ацае аквапарк верейсан сезонис хазура қиспуна маслиҳат хунапуна уявилицая. Кизил-Юрте те якут пугалан Каспийская рыба Каспин балу агайде фестивал файшуни шаҳрдин администрацияна республикин экология министерстви қай алчархана амикардис бахшақуна миса асакюли маишатара хазурақуна ай ва завалхуна ай фестивал дилди валаятин ҳули қайна балуғи қай ала қайди идарари вакилар амекурари қай файшуни миса гуҳарилди балуар фацубас бахшаунди баҳсара ҷала қаннамоя балуғчи иштаракуна мури навартал организаторари фестиваль дилди адитарис жур ба жур номерара хазурақунай ухтан концертин. Спорти қас. Кетушу ҳафтан передачари ахиран выпуск чина хақуна Екатеринбургди боксуна сведи килди дуин баҳсари Дағустан ди Муслим Ҳаҷи Маҳамадова гади спортсмен қонубати ғалиб куна финалисти аттучая пуна саат пунубати миди бератта акара ағайде турк шуй кетти куна қот пунубати Дэвид Ник ағайде американец амихехел маълума қай учин ке ҳаспатини муттаи Чиван Кларк ағайде англи спортсмен кетти куна Муслим Ҳаҷи Маҳамадов ғалиб куна килди дуин чемпионди тур қазамиша унай пуна мизурба агалқуни Дағустандин спортсмен хунаев идегуна идевсуман нақми республикин общественности муқунтари багунтари завал хуна Махачқала аэропортуна встречатақуни ухта маъракат файшунам. Ғалиб хунина Казахстанди Нурсултан ағайди шаҳрди вални барба асведи килди дуин баҳсарил Дағустанди Саадуллаева ағайди паҳливанна миди Америки Снайдер ағайди паҳливанди қай уқас ҳазруелара қуна ай амма баҳсарил мур алчархасти Снайдер Дағустандин сара Азербайҷанди хас выступат ағайди Шариф Шарифова ағайди спортсмени кетти куна. Удихиға Саадуллаев уч хучархуна ай схватке счет 4-0 акуна Саадуллаев ғалиб хуна якут пагала килдедуин чемпион хуни Шариф Шарифов катхун мукул хуни Ахибут путила бронзовый медаль ғушна Дагыстан ди Хаджи Мурад Рашидов ағайде палиман хуни. Мехе хамиштин три хуни Нурсултан ағайде Казахстан дин шахар ди Дагыстан дин спортсмен аре. Хамисалди хурметлы шар яан выпускир коя чес челхебли хутарис лихубай чоқ солбар калла чун жалы Аллах ди учи ахрай.